Ölümü görünmez kılmak, modern toplumun en büyük saplantısıdır. Artık ölümden bahsetmek karamsar ve uygunsuz bir eylem olarak görülüyor. Çocuklarımızı bu gerçeklikten sakınıyor, onların hayatın sonluluğunu anlamalarını istemiyoruz. Ölüm, hayatın dışına itilerek hastane odalarının, bakım evlerinin ve teknik prosedürlerin soğuk sessizliğine hapsediliyor. Oysa reddedilen gerçek yok olmaz. Bilinçaltına saklanır. Oradan yapacağı etki yıkıcı olabilir. Çünkü farkındalığımız dışında olana karşı savunmasızızdır. Ölümü inkar ederek büyümek, onu devasa ve ürkütücü bir bilinmezliğe dönüştürür. Bu derin korku, fark etmesek de bizi bir gölge gibi izler. Hırslarımızı, bağımlılıklarımızı, bitmek bilmez tüketim arzumuzu ve genç kalma takıntımızı azdıran, çoğu kez bu yüzleşilmemiş korkudur. Kapitalizm bu korkuyu daha fazla tüketim, devletler itaat, organize yapılar ise otorite inşa etmek için kullanır. Elbette her sistemi tek tipleştiremeyiz. Ancak ölüm korkusunun tarih boyunca kitleleri yönetmenin en etkili araçlarından biri olduğu gerçeği değişmez. İnsan, kendi sonluluğuyla yüzleşme cesareti gösteremediği sürece, bu korku başkaları tarafından manipüle edilmeye devam edecektir. Ölümü yalnızca biyolojik bir çöküş sanmak, onun muazzam dönüştürücü gücünü ıskalamaktır. Çünkü ölüm, hayatın sonundaki bir nokta değil, nasıl yaşadığımızı en ince ayrıntısına kadar açığa çıkaran hakikat aynasıdır. Bu aynayı reddeden toplumlarda bağımlılıklar, narsisizm ve ruhsal boşluk bir yeni normal haline gelir. İnsanlar sonluluk düşüncesinden kaçmak için ekranlara, hıza, fanatik aidiyetlere ve anlık hazlara sığınır. Yaşlılık gözden ırak tutulur, ölmekte olanlar kurumsal duvarlar ardına saklanır. Oysa manevi bir hazırlıktan yoksun yakalanılan o son eşik çok daha bilinçli ve huzurlu yaşanabilirdi. Modern insan trajik bir Ağustos böceğini andırıyor. Emekliliği planlıyor, sigorta yaptırıyor, kariyer basamaklarını ve yatırım portföylerini ince ince hesaplıyor. Ama kesin olarak karşılaşacağı o en büyük olay için hiçbir hazırlık yapmıyor. Kış hiç gelmeyecekmiş gibi yaşıyor. Ama kış her sene mutlaka gelir. Bu videoda Batı'da Tibet'in Ölüler Kitabı olarak bilinen Bardo Todol'u ele alacağız. Ancak onu egzotik bir ölüm sonrası haritası gibi değil, rüya, meditasyon, ölüm ve yeniden doğum karşısında insan zihnini çözümleyen derin bir bilinç analizi olarak okuyacağız. Bardo, Tibetçe'de ara hal veya geçiş durumu anlamına gelir. Bir durumun sona erdiği, yenisinin henüz tam başlamadığı eşik halidir. Todol ise işitme yoluyla özgürleşme anlamına gelir. Yani hakikatin ölüm ya da geçiş anında duyularak hatırlanması ve bu hatırlama sayesinde özgürleşme imkanı. Dolayısıyla Bardo Todol, geçiş hallerinde işiterek özgürleşme öğretisidir. Bu yüzden ölülere okunarak onların Bardo'daki bilinçlerine yol gösterilir. Bu video anlatısını hazırlarken temel rehberim 15 yıllık bir emekle Bardo Todol'un ilk tam İngilizce çevirisini hazırlayan Graham Coleman'ın bu devasa külliyat hakkındaki bağlantısını aşağıya eklediğim derlemesi oldu. Yaşamak, ölmek ve kayıp üzerine tefekkür. Coleman'ın yaklaşımı, Bardo Todol'un aslında ölümden bahsederken hayatı anlattığını fısıldıyor bize. Çünkü ölüm, hayattan kopuk yabancı bir olay değil. Bu yaşamda inşa ettiğimiz zihni bize en çıplak haliyle gösteren bir aynadır. Bu açıdan bakınca Bardo Todol, ölenlere okunan bir yönlendirme metni olmanın yanı sıra, yaşayan her insana hitap eden sarsıcı bir uyanış çağrısına dönüşüyor. Fani olmak üzere düşünmek modern zihne karamsar gelebilir. Ölümü hatırlamanın hayat sevincini söndüreceği sanılır. Oysa Bardo dünyasında ölüm düşüncesi hayatı küçültmez, aksine derinleştirir. Çünkü ölümün varlığı hayatın gerçek kıymetini kristalleştirir. Eğer her şey geçiciyse şu anki dikkatimiz paha biçilmezdir. Eğer bedenimiz bir gün çözülecekse onu ne uğruna kullandığımız yaşamsaldır. Rollerimiz, statümüz ve sahip olduklarımız geçiciyse geriye tek bir soru kalır. Ben bu kısa hayatı hangi bilinç haliyle yaşıyorum? Kitaptaki geçicilik şarkısı bizi ezeli gaflet uykusundan uyanmaya çağırır. Bugünü bile tamamlayacağımızın garantisi olmadığını hatırlatarak bizi bedenimiz, sözümüz ve zihnimizle erdemli bir çabaya davet eder. İnsan hayatı özgürleşme yoluna girmek için ele geçen nadir ve çok kıymetli bir fırsattır. Coleman, Butan'daki bir manastırda sabahları avluyu süpüren genç keşişlerin bu şiiri yumuşak bir melodiyle söylediklerini anlatır.
Orada ölüm düşüncesi karanlık bir kriz anına saklanmaz. Güne başlarken gündelik işlerin tam ortasında hatırlanır. Çünkü fanilik bilgisi sadece ölüm döşeğinde ihtiyaç duyulacak bir teselli değil, dikkati şimdiye çağıran kesintisiz bir disiplindir. Geçicilik fikri sadece sonun geleceğini söylemez. Tüm gerçeklik algımızı sarsar. Dünya bir rüya, bir serap, bir yankı veya sudaki ay gibi betimlenir. Zihnimize göründüğü kadar katı ve sahiplenilebilir değildir. Bizler geçici olanı kalıcı sandığımız ölçüde acı çekeriz. Fanilik bizi uyandırır. Ancak sadece uyanmak yetmez. Çünkü asıl mesele dünyanın geçici olduğunu bilmek değil, geçici olanı bırakmayı becerebilmektir. Bu bizi kitabın ikinci büyük dersine, yani ego meselesine getirir. Ego, dünyayı sürekli benim istediğim, benim korktuğum ve benim başarmam gerekenler ekseninde kurgulayan o durmak bilmez zihinsel merkezdir. En basit deneyimi bile devasa bir soruma dönüştürebilir. Bir yudum çay ağzımızı yaktığında hissettiğimiz rahatsızlık sadece sıcaklıktan değil, zihnin gerçekliği kendi beklentilerine göre hizalama arzusundandır. Bir çiviyi tahtaya çakarken bile ego sahnededir. Çivinin eğilmemesini, elimizin acımamasını ve nihayetinde başarısız görünmemeyi isteriz. En küçük iş bile benlik duygusunun, kontrol ihtiyacının ve beklentilerin sergilendiği bir tiyatroya dönüşür. Aynı döngü ilişkilerimizde, başarılarımızda, bedenimizde ve ideolojilerimizde de tekrarlanır. Dünya beklentilerimize uymadığında öfkelenir, sevdiğimiz bir şeyi kaybetme ihtimali doğduğunda korkuya kapılırız. Sahip olduğumuz her şeyi benliğimizin bir parçası sandığımız ölçüde onlara tutunuruz. Bardo Todol'un perspektifinde bu tutunmalar karma üretir. Karma, dışarıdan gelen mekanik bir ceza değil, düşüncelerimizin, sözlerimizin ve eylemlerimizin zihnimizde bıraktığı derin izlerdir. Bu izler karakteri, karakter ise algıyı şekillendirir. Nihayetinde o algı, ölüm anındaki deneyimimizi belirleyen temel güce dönüşür. Kitapta yer alan ego üzerine ağıt, zihnin uyanış imkanını sembolize eden bir arınma çağrısıdır. Bu ağıt, insanın 5 temel zehir tarafından nasıl esir alındığını sarsıcı imgelerle betimler. Öfke, zihni yakan bir ateş, cehalet farkındalığı boğan bir karanlık, arzu bilinci yutan bir okyanus, gurur insanı ağırlaştıran bir dağ, kıskançlık ise kişiyi varoluş girdabına savuran acımasız bir rüzgardır. Bu imgeler aslında modern psikolojinin de özetidir. Öfke bir anda tüm sağduyumuzu küle çevirebilir, arzu bizi doyumsuz bir kuyunun içine itebilir, gurur bizi öğrenmeye ve gelişime kapatabilir. Cehalet ise tüm bu yıkıcı süreçleri normal sanmamıza yol açar. Bardo Todol'un mesajı çok nettir. Ego hapishanesi sadece bu dünyada mutsuzluk üretmekle kalmaz, ölümden sonra da zihni köstekleyen en ağır prangaya dönüşür. Çünkü ölüm eşiğinde bedenimiz, adımız ve sosyal kimliğimiz geride kalsa da alışkanlıklarımız, korkularımız ve eğilimlerimiz bizimle gelmeye devam eder. Bu yüzden ölüm hazırlığı aslında her gün ego ile çalışılan bir zihin eğitimidir. Bardo Todol'un üçüncü büyük dersi, hayat, rüya, meditasyon ve ölüm arasındaki o kesintisiz sürekliliktir. Tibet Budist geleneğine göre uyanıklık, uyku, derin tefekkür ve ölüm birbirinden kopuk kompartımanlar değildir. Aksine bunlar bilincin farklı kılıklara bürünmüş görünümleridir. Rüyadayken kendi zihnimizin inşa ettiği bir dünyayı mutlak gerçek sanırız. Uyanık hayatta da çoğu zaman zihnimizin kavramları, korkuları ve arzuları ile algıladığımız dünyayı objektif bir gerçeklik sanmaya devam ederiz. Ölüm sonrası ara halde bizi bekleyen en büyük tehlike budur. Zihnin kendi yarattığı görüntülere kapılması ve onları dışsal, katı ve yabancı gerçeklikler zannetmesi. İşte bu yüzden Bardo Todol öğretisinde rüya hayati bir öneme sahiptir. Rüya, ölüm sonrası deneyimin küçük bir provasıdır. Rüyada korkunç bir figür gördüğümüzde kaçar, arzu uyandıran bir görüntüye ise çekiliriz. Ancak eğer rüyada olduğumuzu fark edersek, o görüntülerin üzerimizdeki mutlak gücü bir anda kırılır. Bardo halindeki temel mesele de karşımıza neyin çıktığı değil, karşımıza çıkanı nasıl tanıdığımızdır. Öğreti bize şunu fısıldar: ölümden sonra zihninin hayallerine kapılmamak istiyorsan, henüz hayattayken zihninin oyunlarını ayırt etmeyi öğren. Bu manevi harita, 6 temel ara halden, yani 6 bardodan söz eder. Doğumdan ölüme kadar süren hayat bardosu, uykuda zihnin kendi evrenini kurduğu rüya bardosu, zihnin özüne bakmayı öğrendiği meditasyon bardosu,
Bedenin çözüldüğü o kritik ölüm anı bardosu, gerçekliğin sesler ve sembolik imgelerle belirdiği darmata bardosu ve nihayet bilincin yeni bir doğuma çekildiği oluş bardosu. Tüm bu evreler tek bir can alıcı soruya bağlanır. Zihin kendi görüntülerini tanıyacak kadar uyanık mı kalacak, yoksa onlara kapılıp sürüklenecek mi? Bu noktada meditasyon, bir gevşeme tekniği olmanın çok ötesine geçer. Bardo Todol bağlamında meditasyon, zihnin kendi hareketlerini tanıma eğitimidir. Bir düşünce doğar, bir süre kalır ve kaybolur. Bir duygu belirir, bedeni ve algıyı sarar, sonra çözülür. Anılar canlanır, sesler duyulur, korkular yükselir. Meditasyon, tüm bu fırtınanın ortasında kaybolmadan, her birini zihnin doğasında beliren geçici birer görünüş olarak tanıma sanatıdır. Artık zihnin doğasına, yani kitabın kalbine ulaşıyoruz. Buradaki bağlamda zihin, sıradan bir düşünce akışı değil, tüm deneyimlerin içinde belirdiği o saf farkındalık alanıdır. Şekli, rengi veya ağırlığı olmayan bu alan sabitlenemez. Ancak bir hiçlik de değildir. Çünkü bilir, fark eder ve tüm görünüşleri aydınlatır. Coleman bu soyut öğretiyi çok kişisel bir hatırayla somutlaştırır. Gençlik yıllarında Dalai Lama ile görüşmek için beklediği bir sırada hiçbir özel beklenti içinde değilken algısının alışılagelmiş biçimi bir anlığına çözülür. Etrafındaki nesneleri hala görmekte ve işitmektedir. Ancak onları artık kendisinden kopuk, katı ve dışsal dünyalar olarak algılamaz. Algı alanı ile farkındalığı arasındaki o keskin ayrım kaybolur ve her şey tek bir canlı açıklık olarak belirir. Bu deneyim bize şunu hatırlatır: zihnin doğası sadece felsefi bir terim değildir. Bazen sıradan algının perdesi aralanır ve insan dünya ile kurduğu ilişkinin sandığından çok daha esnek olduğunu hisseder. Metin, zihnin doğasını boş ama aydınlık, kavranamaz ama farkında, benliksiz ama canlı bir açıklık olarak tarif eder. Bu derin fikrin izlerini gündelik hayatımıza da sürebiliriz. Bir düşünce gelir ve gider. Ancak o düşüncenin gelişini fark eden bir boşluk daima oradadır. Bir duygu yükselir ve söner. Ancak o duyguyu tanıyan bir bilinç alanı mevcuttur. Zihnin doğası değişmez bir ruh cevheri veya sabit bir öz değildir. Boşluk ile farkındalığın ayrılmaz bir bütünlüğüdür. Zihin yakalayabileceğimiz bir nesne değildir. Fakat bütün nesnelerin ve deneyimlerin içinde belirdiği o sınırsız açıklıktır. Dalgalar okyanustan doğar ve yine okyanusa döner. Dalga okyanustan ayrı değildir. Sadece dalga olarak görünür. Aynı şekilde düşüncelerimiz, korkularımız, arzularımız ve hatta ölüm sonrası vizyonlar da zihnin doğasından ayrı değildir. Tanınmadıklarında bizi peşlerinden sürüklerler. Tanındıklarında ise kendi doğalarında kendiliğinden çözülürler. Susamdan yağ, sütten tereyağı elde edilebilir. Ancak susam ezilmezse, yağ, süt çalkalanmazsa tereyağı ortaya çıkmaz. Benzer şekilde her varlıkta uyanış potansiyeli mevcuttur. Fakat bu potansiyel doğrudan bir uygulama ve deneyim olmadan meyve vermez. Bu nedenle Bardo Todol sadece teorik bilgiye odaklanmaz. Zihinsel alışkanlıkların kökten dönüştürülmesini talep eder. Haritayı bilmek kuşkusuz değerlidir. Ancak haritayı ezberlemek, yolu yürümekle aynı şey değildir. Bardo Todol'a göre ölüm anında kaba beden ve sıradan zihin çözüldüğünde en temel farkındalığın özü, yani içsel aydınlık bir anlığına açığa çıkar. Bu aydınlık fiziksel bir ışık değildir ve popüler yakın ölüm deneyimlerindeki parlak ışık motifleriyle karıştırılmamalıdır. Burada söz edilen çok daha derin bir deneyimsel açıklıktır. Zihnin kendi boş ve berrak doğasının belirmesidir. Bir düşüncenin gelip geçtiğini fark ettiğiniz o sessiz anı hayal edin. Düşüncenin kendisini değil, onu fark eden alanı. İçsel aydınlık işte bu farkındalık alanının en ince ve en çıplak halidir. Ancak temel sorun şudur: herkes bu aydınlıkla karşılaşsa da herkes onu tanıyamaz. Eğer insan hayattayken kendi zihninin doğasına aşina olmamışsa, ölüm anında beliren bu muazzam açıklığı fark etmeden geçip gider. Ardından alışkanlıklar, korkular ve karmanın rüzgarı yeniden güç kazanır. Bu yüzden ölüm eşiği Bardo Todol'da hem büyük bir tehlike hem de benzersiz bir fırsattır. Tehlikedir çünkü tüm dünyevi dayanaklar çözülür. Fırsattır çünkü bütün perdeler kalktığında zihnin en saf hakikati görünür hale gelir.
Bardo Todol'un sembolik dünyası bu noktada derinleşir. 5 unsur, 5 zehir, 5 bilgelik, barışçıl ve gazaplı ilahlar gibi kavramlar devreye girer. Modern bir izleyici için bunlar ilk bakışta yabancı görünebilir. Ancak bu sembollerin arkasındaki ana fikir şudur: İnsan deneyiminde manevi uyanışa kapalı hiçbir alan yoktur. Bardo Todol, Tibet Budizminin Nyingma Vajrayana geleneğine ait tantrik bir ölüm ve bardo metnidir. Kök sembolizmi, Guhya Garba Tantra'ya dayanan Dzogchen öğretileriyle iç içe geçmiş bir rehber metindir. Bu yaklaşımda semboller, mantralar, görselleştirmeler, mandalalar ve beden-zihin enerjileri kullanılarak sıradan deneyim uyanış yoluna dönüştürülmeye çalışılır. Bu yüzden Bardo Todol'daki ışıklar, ilahlar ve korkutucu görüntüler yalnızca dışsal varlıklar gibi değil, zihnin kendi enerjilerinin sembolik tezahürleri olarak da okunabilir. Toprak, su, ateş, rüzgar ve uzay unsurları sadece fiziksel maddeler değildir. Onlar deneyimimizin temel nitelikleridir. Katılık, akışkanlık, sıcaklık, hareket ve açıklık. 5 zehir ise zihni bulandıran temel eğilimlerdir. Cehalet, öfke, arzu, gurur ve kıskançlık. Tantrik bakış açısında bu zehirlerin enerjisi doğru tanındığında bilgeliğe dönüşebilir. Öfkeyi bastırmaya çalışmak onu sadece daha fazla köpürtür. Ancak öfkenin o yakıcı enerjisini kaçmadan ve çarpıtmadan açıkça görebilirsek, aynı enerji berrak bir farkındalığa, yani ayna benzeri bilgeliğe evrilir. Aynı şekilde arzu ayırt edici bilgeliğe, gurur eşitlik bilgeliğine, kıskançlık etkin güç bilgeliğine, cehalet ise gerçeklik alanı bilgeliğine dönüşür. Barışçıl ve gazaplı ilahlar da bu evrensel dilin parçalarıdır. Onları dışsal varlıklar olarak değil, zihnin şefkatli, sarsıcı veya dönüştürücü enerjilerinin birer yansıması olarak okuyabiliriz. Bardo'daki her bir mandala, insanın kendi beden-zihin sisteminin arınmış haritasıdır. Sonuçta temel mesaj sadeliğini korur. Ölümden sonra o sonsuz aydınlığı tanımak istiyorsan, henüz hayattayken algılarının, duygularının ve düşüncelerinin gerçek doğasını tanımaya başlamalısın. Bardo Todol'un beden ve zihnin çözülmesine dair bölümü, öğretiyi ölüm anının en somut ve sarsıcı deneyimine taşır. Önce duyular zayıflar. Görme, işitme, tat, koku ve dokunma yavaşça geri çekilir. Ardından 5 unsur çözülmeye başlar. Toprak unsuru çözülürken beden ağırlığını ve direncini kaybeder. İnsan kendini dipsiz bir boşluğa çekiliyormuş gibi hisseder. Su unsuru çözülürken bedenin akış dengesi bozulur, boğaz kurur ve iç düzen dağılır. Ateş unsuru çözülürken sıcaklık ve tanıma gücü zayıflar. Dünya artık seçilemez hale gelir. Rüzgar unsuru çözülürken ise nefes ve hareket enerjisi dağılır. Nefes düzensizleşir, zihin son bir çalkantıyla sarsılır. Bu aşamalarda hissedilen o dağılma ve akıntıya kapılma duygusu, zihnin ömür boyu en güvenli kalesi sandığı bedeni terk ederken yaşadığı derin sığınaksızlık halidir. Ardından daha ince zihinsel katmanlar çözülmeye başlar. Beyazlık, kırmızılık ve siyahlık olarak betimlenen iç deneyim aşamalarından geçilir. Sıradan bilinç faaliyetleri tamamen sönerken o büyük içsel aydınlık doğar. Modern okuyucu için bu anlatı, biyolojik ölümün teknik bir raporu değildir. Bu, ölümün içsel fenomenolojisidir. Yani ölmekte olan bir bilinç, ölümü kendi içinde nasıl yaşar sorusuna verilen manevi ve sembolik bir cevaptır. Bardo Todol bize şunu söyler: ölüm sadece bedenin çöküşü değil, hafızanın, benlik duygusunun, kavramsal zihnin ve dünya ile kurduğumuz tüm alışıldık bağların birer birer gevşemesidir. Eğer bu çözülme anına panikle tutunursak, korku katlanır. Eğer bunu zihnin özüne açılan bir kapı olarak görebilirsek, ölüm bir özgürleşme imkanına dönüşür. Burada karşımıza metnin en zarif benzetmesi çıkar. Hayattayken meditasyon ve farkındalıkla aşina olunan o içsel aydınlık, ölüm anında kendiliğinden beliren temel aydınlıkla karşılaşırsa, bu bir anne ile çocuğun buluşmasına benzer. Anne zaten oradadır, çocuk ise onu hemen tanır. Eğer bu tanıma gerçekleşirse, ölüm anı sıradan bir kayboluş değil, muazzam bir uyanış eşiği olur. Ancak hazırlıksız bir zihin için trajedi buradadır. Işık doğar ama tanıyan çıkmaz. Kapı açılır ama geçecek cesaret bulunamaz.
Çünkü insan hayattayken bu açıklığa hiç alışmamıştır. Pratik hatırlatma çok nettir. Ölüm anına hazırlık, bugünkü küçük farkındalık anlarıyla başlar. Günde birkaç dakika nefese odaklanmak, haftada bir kez kendi faniliği üzerine düşünmek ve gün içinde sık sık "şu anda neye tutunuyorum?" diye sormak, bu büyük yolculuğun en gerçek adımlarıdır. İşte bu hazırlık süreci, ölmekte olan kişiye yapılacak manevi yardımın da temelini oluşturur. Modern dünyada ölmekte olan kişiye yardım etmek denildiğinde akla ilk gelen ağrıyı dindirmek, tıbbi konfor ve bedensel bakımdır. Bunlar şüphesiz çok değerlidir. Ancak Tibet Budist anlayışında bunların yanına hayati bir boyut daha eklenir. Zihinsel ve manevi eşlik. Ölmekte olan kişinin zihnini korkudan, pişmanlıktan ve tutunma arzusundan özgürleştirmek gerekir. Çünkü ölüm anındaki zihinsel hal, o eşikten sonraki tüm deneyimi belirleyen temel faktördür. Coleman bunu son derece dokunaklı bir sahneyle somutlaştırır. Kayınvalidesi Sonam Zangmo'nun son anları yaklaşırken aile, saygın bir üstadı Lama Tseten'i çağırır. Lama eve girdiği anda ölüm odasının atmosferi kökten değişir. Panik ve çaresizliğin yerini sakin, şefkatli ve amaca yönelik bir huzur alır. Bu sahne, kadim bir bilgeliğin kalbini gösterir bize. Ölmekte olan kişiye yardım etmek, sadece bedenini rahatlatmak değil, zihninin korku ve tutunma içinde dağılmasını engellemektir. Bardo Todol da rehber, ölmekte olan kişiye hayattayken işittiği hakikatleri en son kez fısıldar. Nefes kesilmeye yüz tutarken talimatlar okunur, kişi uygun bir pozisyona getirilir. Bu teknik ayrıntıların ötesindeki ana fikir şudur: ölüm anı, rastgele bir dağılmaya bırakılmayacak kadar hassas bir eşiktir. Ölen kişiye hatırlatılan temel gerçek şudur: şu an beliren aydınlık, senin kendi zihninin doğasıdır. Korkma, onu yabancı bir şey sanma, onu tanı. Burada işiterek özgürleşme mucizesi devreye girer. Eğer kişi hayattayken bu öğretiler üzerine düşünmüşse, son eşikte kulağına fısıldanan bu sözler, uyandırıcı bir hatırlatma işlevi görür. Bu, sıradan bir bilgi aktarımı değil, son saniyede bilinci uyandırma çabasıdır. Bardo Todol, bu noktada geride kalanlara da önemli bir uyarıda bulunur. Ölüm anındaki aşırı dramatik feryatlar ve panik, ölen kişinin zihnini dünyaya hapseden bir prangaya dönüşebilir. Bu, yas tutmayın demek değildir. Yas da, gözyaşı da insan olmanın bir parçasıdır. Ancak öğretiye göre, sevginin o andaki biçimi her şeyi değiştirir. Eğer sevgi, panik dolu bir tutunmaya dönüşürse, gidenin yükünü ağırlaştırır. Eğer sevgi, sakin, açık ve şefkatli bir eşliğe dönüşürse, o büyük yolculukta en büyük destek olur. Bu önerme bizi metnin en insani duraklarından birine ulaştırır. Yasın dönüştürülmesi. Bardo Todol'un dünyasında ölüm yalnızca geride kalanların yaşadığı bir kayıp değildir. O, ölen kişinin de bizzat içinden geçtiği devasa bir tecrübedir. Kişinin fiziksel bedenden ayrıldığı ancak zihinsel deneyiminin sürdüğü bu evrede yakınlarını görebildiği, feryatlarını duyabildiği ama onlara sesini duyuramadığı varsayılır. Bu durum tarif edilemez bir acı ve şaşkınlık doğurur. Metin bu çaresizliği sudan çıkmış bir balığın sıcak kumda çırpınmasına benzetir. Bu sahne yasın iki taraflı bir ayna olduğunu gösterir. Geride kalanlar kayıp acısıyla sarsılırken ölen kişi de ayrılığın, yalnızlığın ve yönsüzlüğün kederini yaşar. Bu yüzden yaşayanların görevi yalnızca kendi kederine gömülmek değildir. Giden kişiye sükunet, dua, iyi niyet ve sarsılmaz bir rehberlik sunmaktır. Burada karşımıza çok güçlü bir etik ders çıkar. Sevgi bazen tutmak değil, bırakabilmektir. Bırakmak, sevmemek değildir. Aksine bırakmak, sevgiyi panikten şefkate, sahiplenmeden rehberliğe, feryattan yüce bir iyi dileğe dönüştürmektir. Bu kadim öğretiyi bugüne uygulayacak olursak, ölmekte olan birinin yanında yapılabilecek en değerli eylem, sakin bir varlık göstermektir. Sadece orada sessizce oturmak, nefesi yavaşlatmak, ortamı gereksiz gürültüden ve kaostan korumak. Korkma, yalnız değilsin, seviliyorsun veya artık bırakabilirsin gibi kısa, güven verici cümleler fısıldamak. Geleneksel Bardo dilinde bu çağrı, aydınlığı tanı olurdu. Modern dilde ise aynı ruhu taşıyan şey, ölmekte olan zihni panikten açıklığa, tutunmadan güvene yönlendirmektir. Kitabın ölene eşlik edenlere sunduğu kılavuzluk şöyle özetlenebilir: sessiz kal ve birkaç dakika nefesin ritminde bekle.
Kısa, sakin ve hatırlatıcı bir cümle fısılda. Gözyaşının doğallığını kabul et ama panikletici müdahalelerden kaçın. Çünkü bu eşikteki en büyük yardım çok konuşmak değil. Gidenin içinde huzurla eriyebileceği bir alan oluşturmaktır. Bardo Todol'un ölüm sonrası anlatısındaki en sarsıcı imgelerden biri, geçmiş eylemler aynasıdır. Ölen kişi burada kendi hayatıyla çırılçıplak yüzleşir. Bu, dışarıdan dayatılan keyfi bir mahkeme değil, kişinin kendi niyet ve eylemlerinin doğal sonuçlarını görmesidir. Beyaz ve siyah taşlar, olumlu ve olumsuz eylemleri temsil eder. Ancak bu taşlar bir yargıç tarafından dizilmez. Onlar, zihnimizin derinliklerinde her an biriktirdiğimiz niyetlerin aslına sadık bir özetidir. Burada karma, bir ceza sistemi değil, eylemlerimizin zihinde bıraktığı silinmez izler, yani bir sorumluluk yasasıdır. Küçük günlük tercihlerimiz bile hayati önem taşır. Çünkü zihinsel evrende hiçbir şey bütünüyle kaybolmaz. Söylediklerimiz, kırdıklarımız, ihmal ettiklerimiz ve en gizli niyetlerimiz zihnin dokusuna ilmek ilmek işlenir. Bu bağlamda ölüm efendisi Yama, yalnızca korkunç bir figür değil, geçiciliğin ve kaçınılmaz yüzleşmenin sembolüdür. Onun tarafından yutulmak veya parçalanmak gibi imgeler, egonun sert kabuğunun acı verici bir şekilde çözülmesini temsil eder. Ölüm sonrası sahneler, kozmik bir mahkemeden ziyade, zihnin kendi hakikatiyle, en saf haliyle karşılaşmasıdır. Bu ayna fikri, modern insan için oldukça ürkütücüdür. Çoğu zaman eylemlerimizin sonuçlarını unutabileceğimizi, onları gerekçelerle bastırabileceğimizi sanırız. Oysa Bardo Todol'un diliyle hayat bilinçte iz bırakır. Ölümden sonra karşımıza çıkan ayna, işte bu derin dokuyu tüm çıplaklığıyla önümüze serer. Bu hipotezi bütünüyle kabul etmek zorunda değiliz. Ancak onu ciddiye almak bile hayatımızı kökten değiştirebilir. Çünkü ölümden sonra bilinç devam etmese bile, ölüm üzerine farkındalıkla düşünmek hayatı derinleştirir. Eğer devam ediyorsa, bu hazırlık çok daha yaşamsal bir önem kazanır. Her iki durumda da asıl olan, ölümden kaçmak değil, ölümle doğru bir ilişki kurabilmektir. Bardo Todol bize modern Ağustos böcekleri olmamayı öğretir. Yaz güneşinde sadece şarkı söyleyip, kış hiç gelmeyecekmiş gibi yaşamaktan sakındırır bizi. Ancak bu, neşesiz, kasvetli ya da dünyadan elini eteğini çekmiş bir hayat çağrısı değildir. Tam tersine, daha berrak, daha dikkatli, daha şefkatli ve daha gerçek bir hayata davettir. Bu çağrıyı gündelik hayatın içine taşımak için çok basit 3 adımla başlayabiliriz. Her sabah sadece 3 dakika nefes farkındalığı. Gün içinde bir kez durup, şu anda neye tutunuyorum diye sormak. Ve ayda bir kez, kimse bilmeden birine iyilik yapmak. Bunlar küçük adımlar gibi görünebilir. Ancak Bardo Todol'un mantığına göre, ölüm hazırlığı, son dakikaya sığdırılacak bir iş değildir. O, her gün zihni biraz daha tanımak, biraz daha bırakmayı öğrenmek, biraz daha şefkate yönelmek ve biraz daha uyanık yaşamak demektir. Geçiciliği hatırlayan insan, sevdiklerini daha derin bir bilinçle sever. Egonun hapishanesini fark eden insan, her arzusunu mutlak bir emir sanmaz. Rüyayı anlayan, uyanık hayatın da zihinsel perdelerle örülü olduğunu bilir. Meditasyon yapan, düşüncelerinin kölesi olmamayı öğrenir. Ölüm üzerine düşünen insan ise, artık önemsiz şeylere harcadığı zamanı sorgulamaya başlar. Yasın doğasını kavrayan kişi, sevdiğini sadece kendi acısının bir nesnesine indirgemez. Ona şefkatle, açıklıkla ve yüce bir iyi dilekle eşlik eder. Bu kadim metnin en etkileyici mesajı belki de şudur. Ölümde karşımıza çıkacak olan şey, hayat boyunca kaçtığımız şeydir. Kendi zihnimiz, kendi alışkanlıklarımız, kendi korkularımız, arzularımız ve vicdanımız. Yani kendi tanımadığımız aydınlığımız. Bu yüzden Bardo Todol'un asıl çağrısı, ölümden sonrasına değil, doğrudan bugüne yöneliktir. Bugün dünyayı nasıl görüyorsun? Bugün neye tutunuyorsun? Neyi bastırıyor? Hangi korkuyla yönetiliyorsun? Bugün sevgin bir tutunma mı, yoksa saf bir şefkat mi? Bugün zihninin doğasına bir an olsun bakabiliyor musun? Vakit geldiğinde beden çözülür, duyular susar, nefes çekilir. İsimler, ünvanlar, mülkler ve sosyal maskeler geride kalır. Bardo Todol'a göre o anda karşılaşacağımız en büyük sır, kendi zihnimizin tanınmamış aydınlığıdır. Ölüm bir darbe değil, içimizdeki o aydınlığı görme fırsatıdır. Hazırlık bugün başlar. Bardo Todol bir ölüler kitabı olarak bilinir. Ama belki de o, en doğru anlamıyla bir yaşayanlar kitabıdır.